Hi guys, ndiyathemba niyaphila. Guys, ndifuna ukuthi congratulations la majida ethu awinileyo. Andikwazanga into yoba ndikhethe ku number 1 na number 2 ngezizathu ke ezininzi ezahlukeneyo. I don't have a choice but to feature la majida ethu kule project yam ndizosebenza kuyo. Guys, congratulations, Butterworth, nikhulisile. Ayidutywa nikhulisile, ndingayishice ndane negatyane. Guys, italente engake ndiyibona phaa, so wish bendinayo yonke imali apha emhlabeni. Benza zithatha zonke ezi boys nje zirekhodi iproject yazo. Bubutyebi guys obuyana kwi-Eastern Cape, kuGcaleka, kuMzantsi Afrika wonke. Ingummangaliso la talente. Still ndisatsho u-Arts and Culture nabo bonke omasipala ndisathi kusekhona ukusilela. Kusekhona ukusilela, kungangase le nto yale ndawo sikhulele kuyo eqanyiswa nangakumbi. Kwii-events zonke ezikhoyo e-Eastern Cape ndiya-aphila ndithi at least mayibe khona i-artist bayi-event kuGcaleka, mayibe khona i-artist yakuGcaleka edlala olu hlobo lomculo labafana. Noba basengamakhwenkwe banalo ilungelo loqeshwa kwii-events. Loo nto izawubakhuthaza nabanye abasakhulayo, izawubakhwebula kwizinto ezingcolileyo, kwizinto amakhwenkwe ajongeka ngazo, kuthiwe amakhwenkwe ahambe evingca, abinkukhu, abimfuyo, njalo njalo. Xa kukhona into abakhuthazayo, esi siginci basidlalayo, ezi ngoma baziculayo xa behleli phaa esidlangalaleni, esigangeni phaa phezulu, ezi ngoma bazidlalayo zithathelwe ingqalelo, bazive zidlala ereyidweni, bazibone zidlala koo-TV, babone beqeshwa ngenxa yezi ngoma zesiginci. Irizini yoba be-endaphe bezikhomitha kwezi zinto zingathangani kungenxa yento yoba akho mntu uyikhuthazayo le craft bayenzayo, i-art. Because i-art leya yeka nje into babona beyenzele esikhwenkweni. Mhlawumbi zinga-less ii-violences ezenzeka ezilalini if le nto ingathathwa iziswe ngaphambili, le nto bayenzayo phaa. Basele beqhubeka bekhula nayo as bengamadoda besiya for i-transition yoba ngamadoda from ebukhwenkweni. So ndiyakhuthaza, ndiyacela ngako konke into yoba ithathelwe ingqalelo le nto yolu hlobo lalo mculo wamakhwenkwe. Ndiyacela into yoba ithathelwe ingqalelo ukwenzela into yoba kuzoba lula into yoba abafana basuke kulaa nto yophatha amazembe, yokuxabelana, yokuthini ezilalini. Bayazi into yoba xa besenza le nto bayenzela into yoba babhenefithe, bayenzela into yoba bakhulise isakhono sabo, bayenzela into yoba bakhuthaze nabanye abasezayo. So guys, thank you very much. Thank you very much guys ngesupport yenu. Ndifuna ubulela kakhulu kuye wonke ubani othe wathatha inxaxheba kule competition ndinayo. Ndiqinisekisa into yoba ndisekhona nje ndisaphila, ndizawulimela igama lamaGcaleka, ndizayimela le nto ndikhule ngayo mna, ndizayimela into yesintu nje ndindedwa nje, ndingenayo nenkxaso endiyifumana nakubani, ngegama lam as uTornado Ntenteni waseBada Village. Enkosi guys, thank you very much.